Ngomong-ngomong kan diceluk. Aduh. Kan orangnya Sumatera, jangan gitu, tahu banyak yang nonton berondong-berondong. Pas jelas di KTP misi tulisan I Gedé Suméngra. Aduh, Rai, jangan. Nah, nyén ada, nyén ada nih. Ih, Gék. Nyén, nyén. Gék Kinclong. Gék Kinclong kan peteng nih. Hah? Lemah nih, nyén. Sing adi. Nah, nyén lemah nih. Nah, nyén lemah nih. Gedé. Gedé nyén. Gedé Suméngra. Aduh. Aduh, Rai, jangan lagi itu malu kayaknya tahu. Oh, kamu tuh ya, suka gitu sekali kamu. Oding awak umah diceluk. Di umah bongkok kan diceluk. Aduh. Mualé nomor satu, bungut nih, bungut gosip nih. Eh, ngawak, ya tinggal berondong, ngalih jodoh dini. Nyén ada nanang ibu gung. Nyén ada nanang. Tuh Aji.